Окко уонна дуобакка СССР спордун маастарыгар кандидат Михаил Филатов сырдык аатыгар традиционнай окко республикатааҕы күрэҕи Чурапчы сэлиэнньэтигэр ыыттылар. Турнирга барыта 13 хамаандаттан 96 спортсмен кытынна. Күрэхтэһии үөрүүлээх арыллыытыгар Михаил Филатов иитиллээччилэрэ, оҕолоро, улуус салалтата олоҕун спорка анаабыт сүдү киһилэрин туһунан сылаастык ахтан-санаан ыллылар. Михаил Михайлович туйаҕын хатаран, окко международнай таһымнаах спорт маастарыгар тиийэ үүммүт төрөппүт уолаттарын көҕүлээһиннэринэн традиционнай оҕунан ытыы күрэҕин республикаҕа аан бастаан Чурапчыга тэрийэн саҕалаабыттар. Олоҥхо ыһыаҕар 15 сыллаахха оҕунан ытыыны киллэрэннэр онно хахалыы традиционнай охторунан онно хаҕалаабыппыт. Онтон быраабыла токуйдуохха наада диэн буолла үчүгэй. Уонна 15 сыллаахха, 16 сыллаахха бу аҕабыт аатынан бастакы республиканскай турнир ыыппыппыт. Ол онно быраабылабытын бу бу билиҥҥи ытар быраабылабытын ол онно бастакы быраабылаһан онно буолбута. Онтон дьэ маннык үчүгэй эбит диэммит уонна били хайааммыт Даша хайыннараммыт бу билигин уже Манчаары балаһыанньатыгар киирдэ. Республикаҕа ох спордун сайдыытыгар үлэлии-хамсыы сылдьар тренердэр, энтузиастар бу көрүҥҥэ аан дойду ааттаахтарын кытта тэҥҥэ киирсиигэ сыалланан-соруктанан үлэлэрин күүскэ саҕалаатылар. Төһө да бу көрүҥҥэ ылсыбыттара аҕыйах кэм аастар Анна Стасова, Эрилик Күндэйэнэ, Эльвира Ефимова, Семен Замятин, Виктор Елисеев уонна да атыттар ааттара Россия чемпионнарын, призердарын истэригэр ааттанара киһини үөрдэр. Билиҥҥи туругунан икки маастардаахпыт Саха сиригэр. Титова Евгения Мэҥэ Хаҥаластан уонна Балдана Балдар Сунтаартан. Кинилэр була 17 сыллаахха толорбуттара. Ити оччолорго былаана маастар нормата туох этэ? Манчаарыга абсолютно чемпион буоллаххына диэн. Бу курдук сылтан сыл күрэхтэһээччи ахсаана элбээн, көрдөрүү тупсан иһэрэ бу көрүҥ тэтимнээхтик сайдар чинчилээҕин туоһулуур. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саха телевидениетэ, Чурапчы.